Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim bu ikinci videom olacak. Bugün sizlerle birlikte öncekinde tutkalsız boraksız yapmıştık. O olmamıştı ama şimdi bir de tutkallı ve borakslı deneyeceğiz. Bu aslında tutkal değil, yapıştırıcı. Yine aynı kapta değil. Bundan birkaç tane var bende. Böyle denemeler yapmak için aldım. O zaman hemen videoya geçelim. Açılmıyor. Bir dakika, ben bunu açıp geleyim. Açıp geldim arkadaşlar. Şöyle içine döküyorum. Göz kıvamı bir miktar. Ama ilk önce denemede az yapacağım. Olursa daha büyük bir yapabiliriz ve bunu renklendiririz. Genellikle ben şeffafları seviyorum. Bu da benim boraksım, az kalmış. Bence bu kadar. Şunun ucunda da bir şey var. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Ben başka bir kap alacağım ya. Oluyor galiba. Evet, oluyor gibi. Benim başka bir kaşık, pardon. Kap değil, kaşık aldık arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Hemen karıştırıyorum. Oluyor. Bakın. Ucunda... Ah, ah, ah. Bu ne? İğrenç oldu. Bu olacak ama, evet, inanıyorum. Bu olacak. Biraz oynamaya ihtiyacı var sadece. Galiba. Demin siz görmediniz galiba, böyle direkt görmüş müsünüzdür bilmiyorum. Arkadaşlar, nasıl sıcak su banyosu yaptıracağım. Güzel oldu ya. Aslında bir tane daha mı yapsak bu videoda? Olmazsa ben bir gün bekletirim. Başka bir videoda size gösteririm onu. Acaba öyle mi yapsak? Ben bununla arkadaşlar biraz daha oynayayım. Ondan sonra bir bakalım ne olacak. Arkadaşlar bayağı bir oynadım da hiçbir gelişme olmadı. Daha çok kopuyor. Ben bundan bir tane daha yapacağım. Ama bunu daha yavaş karıştıracağım ve daha dikkatli yapacağım. Bu galiba çok katılaşmış. Ya da çabuk katılaşıyor, bilmiyorum. Değişik bir şey oldu. Neyse, bunu kenara koyalım. Tekrar yapacağız. Al. Yine mi? Tamam. Daha demin çok uğraşmıştım da açmak için. Yeter bu kadar. Belki yine olmazsa diye. Bu burada dursun. Çok azıcık koyacağım. Tamam, yeter. Yeter diye düşünüyorum. Yavaş. Tamam. Ay. İğrenç. Yeter bu kadar. Daha fazla borak sevmez. Daha fazla boraksa ihtiyacı yok. Kurtarabildiğimiz kadarını kurtarıyoruz. Bunu nasıl düzelteceğiz? Görmüyorsunuz değil mi siz ya? Iy, iğrenç. Bununla hiç slime olmuyor ya.
Acaba küçüklüğünden dolayı mı? Çok güzel. Görebiliyor musunuz acaba? Görüyorsunuz, evet. Acaba diyorum ki sizinle bir canlı yayın mı yapsak şimdi? Bir denesek mi? O zaman bir canlı yayın yapalım. Aynı günde bir sürü şey yapıyoruz. Ama aynı gün yayınlamayacağım. Bu arada arkadaşlar okullar açılıyor biliyorsunuz. Bu yüzden pek fazla video çekemeyeceğim. Ama bu kötü olacak. Ben de sizin için öyle düşünüyorum. Beni sevenler için. Ama çok güzel oldu bence. Ama sadece bir şeye ihtiyaçları var. Neye? Biraz daha. Biraz daha neye? Tutala. Siz acaba şimdi görebiliyor musunuz? Fark edemeyenler var mı? Bir şey olduğunu orada. Ah, görüyorsunuzdur şimdi. Bu kadar yeter galiba. Olmazsa ne yapacağız? Ciddiyim, ne yapacağım acaba olmazsa? Elime değmesini istemiyorum çünkü o çok iyi yapıştıran bir yapıştırıcı. Zor. Ben bununla hiç oynamadan direkt elime bir krem süreceğim yani. Elime gelmiyor bir türlü. Şunu da artık kaldırabiliriz bence. Bunu da buraya. Bekledikçe daha da sıvılaşıyor. Aman, sıvılaşıyor diyorum. Evet, bekletelim biz bunu. Bakıyorum kameradan nasıl gözüküyor acaba? Çok merak ediyorum nasıl gözüktüğünü. Ama göremiyorum. Bu arada ya kötü yorumlara karşıyım. Ya bir yorum attınız. Evet, ilk defa bir yorum attı. Birisi kim bilmiyorum gerçekten de. Ama kötü bir şey yazmış yani. Bunu yazmana gerek yoktu. Bir şey diyeceğim. Bu beyazlaştı. Ama çok güzel bir kıvam oldu. Bir ses geldi, ona baktım birden. Bir kapı açıldı. Kusura bakmayın yani. Korktum birden. Bir kapı sesi geldi. Bu kapıda değildi yani. Birden korktum ciddiyen. Ay, kıvamı çok güzel oldu bunun. Krem katınca çok güzel oldu gerçekten de. Boraks istiyor ama katmayacağım çünkü çok katı olur. Ay, gerçekten çok güzel bir kıvama ulaştı. Çok esnetince kopuyor. Ben diğerini de aynı kıvama ulaştırıp bunları birleştireceğim.
Aa, arkadaşlar çok uzun olmuş. Ben hemen aynı kıvama getirip yapıyorum ve videoyu hemen kapatacağım. Yine beceremediğim bir taktik. Hiç beceremem. Neyse videoyu kapatalım. Ama. Oha. Oha bir şey oldu. Arkadaşlar zaten bir şey oldu. Ama yanlışlıkla oldu. Fark edenler olursa özür dilerim. Bilerek olmadı. Ne olduğunu söyleyeceğim. Fark edersiniz. Neyse videoyu kapatıyorum. Önceden söylediğim gibi. Aa çok güzel ses çıkarıyor. Videoyu kapatamıyorum oynamaktan. Neyse arkadaşlar hemen diyorum ki kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben de baksana. Ben de. Yuuu.